Бүгінгі ұнай майдары өте ерекше болмақ, себебі бүгін ұнай майдарында өзінің жылы сөздерімен лебіздерін білдіретін. Енді бізге кішкене қаз таңсықтау бір түрлі болып көрінуі мүмкін, бірақ біз эксперимент жасап көрейік деп шештік. Сонымен сахнада ұнай шоу құрамы, яғни сұлу да сымбатты қыздарымыз. Қымбат көрермен байқап тұрғандарыңыздай, қазір бізде подкастты қыздар жасайтын болады. Жылы сөз, ыстық лебіздердің барлығы осы кісілерден болады. Ұнай шоу арулары. Отпен ойнама, күйіп қаласың. Ұнай майдарының қыздарымен ойнама, сүйіп қаласың. Сонымен бүгін біздің қыздардың ақыл ойларын, еректіліктерін, біліктіліктерін, жылы сөздерін өз бойына сыңдырып тексеретін жұлдызды қонағымыз Шәріп Серік! Шәріп Серіктен артық таныстырудың қажеті жоқ деп ойлаймын, енді атап айтатын болсақ, шекер, пацанский истории. Троя. Айта берсе. Троя, терминатор. Төртіншісі. Қошамет сауап қояқ, Шәріп Серік бүгін бізде қонақта. Досымыз актер, блогер. Жалпы, сегіз қырлы, бір сырлы жігіттердің бірі. Маған қазір солай көрініп тұр ма әлде Шәріп бәрінен әдем Шәріп болып тұр ма сахнадан қазір? Жоқ, очкиімді ұмытып кеттім, сұрап отырмын шын. Болды, жарайды. Иә, Шәріп, қазір былай болады енді. Мына кісілер түсінбесе мына кісілер айтсай біздің бағдарламаның сұлулары Шәріп саған қазір подкаст жасайын деп жатыр. Тағайшы, біздің бағдарламаның сұлулары саған подкаст жасайды, жылы сөздерін айтады. Шәріп, сенің мақсатың ішінен өзіңе енді ұнайтын таңдап алу. Йорка, ау, түрге қарама, түрге қарама деп айтсай. А, қалай қалай, түрге қарама. Сәуле айтып отыр оны. Сәуле көп. Тек юморына қарап па? Сәуленің, иә. Болды, болды. Сонымен ұнай майдары қонақта Шәріп Серік, қошеметтеріңізбен бастайтын Гүлдана. Қаста тұр, тұр. Иә, иә деп қоямын, қобалжып тұрмын кәдімгідей. А, қобалжу бар ма? Иә. Тұра тұра ма, тұра тұра? Тек кішкене. Көзіне кеп асың енді шығар. Кеттік. Шәріп Серік, бірінші жылы сөз Гүлданадан. Мен вроде ең күшті жігіт деген доставка бермеген сияқты едім. Базырат жүресіз ба енді сіз? Базырат жасайық онда. Ұнады ма? Ну, вы можете лучше. Тағы бір айналып келіңізші. Рахмет. Базардағыдай жіберді. Жалғастырайық. Сәуле, есіңе сала кетейік. Мында тек тыңдау керек қой, иә. Қарамасаң да болады. Ей, қарай бер. Ей, жарайды. Шако, сен білесің ба кімге ұқсайсың? Кімге? Менің болашақ балаларымның әкесіне. Ну, ес такое. Ұнады ма, Сәуле? Қарамайды. Бір айналып келейікші онда тағы да. Можна, болады ғой да. Сәуле, ұнады. Қошеметтеріңізбен қатты, қантты андай бір. Саламатсыз ба? Салам. Салам деп тұрмын ғой мен. Салам папалам, қалай жағдай? Сұрайын дегенім, сізбен фотоға түсуге бола ма? Да, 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 әрине. Мен просто бұрын періштелікпен фотоға түспегенмін да. Уай, иә. Де ма? Тұрып кеткеніңіз жүрсің. Е, жоқ, тұрған жоқ. Мен бүйтіп ұшып кетіп жатырмын да бүйтіп. Екі сантиметрге жерден жоғары. Қалып тұрмын ба? Ау? Әрине қалып тұрмын. Тұрғыз жібердім ғой. Жалғастырайық. Сәлем. Сәлем. Білеміз ғой Әлияны. Әлияны білесің ғой. Мырзам, кешке ет асып жатыр едім. Өзіңіз келесіз бе, әлде анаммен келесіз бе? Ер
Алпа, подкат Мырзамнан бастап. Да, оттуда, Мырзам. Оттуда нүкте ғой негізі. Ну подумаем, да, бір-бір Брайан Алкин, да, да, Алия, подумаем. Сен мен араластырма, өзің ой. Бит тұрсын, да, бит қарап тұрайыншы. Өтті ғой, Алия? Я. Жалғастырақ, есіміз? Алида. Алида бізде қонақта болған негізі, ұнай майдарында. Алида сосын каратист. А, да? Қоңыр белбеуі бар, байқа. Алида бастай бер. Шако. Мен каратеден Азия чемпионымын. Қоңыр белбеуім бар. Сен менің өмірлік тренерім болуға дайынсың ба? Тренер емес. Мынау мен спарринг-партнер ретінде қолдамай деп тұрған сияқты ғой. Жарайды, Алина, бір ойланайықшы. Алида, рахмет. Алида. Мен Алина дедім. Жоқ, саған шатасуға болады. А, да. Алида. Рахмет, Алида. Қошеметтеріңіз, Алида. Атадем екен, е? Жалғастырайық, Айым. Саламатсыз ба. Айым, Спорт Туризм Академиясының түлегі. Аха, саламатсыз ба. Сендер андай бір таяқ жегізетін қыздар жинамақсыз бар ау кәдімдей. Мен ондай емеспін. Да? Мен ондай емеспін, я. Хорошо. Айым. Шако. Ау. Сен шекерге түсіпсің. Иә. Шекердің шекерге түскені қалай екен? Андай мен бар ғой, напет деген. Напет! Айым, керемет, өте керемет. Сонымен барлықтарымыз бір-бірден айтып шықтық. Енді екінші айналым, Шако. Ешкім ұшқан жоқ. Ешкім ұшқан. Я бірінші сенде тестовый режим болсын да. Бір тексеріп алдың. Олай болса... Брайан алып келдік. Енді... Бұл қандай контейнер? А, осы жоқ жер ғой да? Турция ғой да деп. Брайан алып келдік та енді. Ту, сонда күлкілісің. Гүлдана, кеттік подкат. Сенің иығың кино көруге ыңғайлы сияқты. Айта беретін. Ыңғайлы емес. Ыңғайлы емес. Ыңғайлы емес екен. Ұнамады ма? Жоқ, басқа, давайте бір нормально иықты іс барып, іздеңіз Гүлдана. Ну ладно. Кешіресіз енді. Гүлдана, ренжімейін. Ренжімейіңіз, иә. Қай келем иықты мен. Рахмет, Гүлдана. Шако, мынау гүлкімге білесің ба? Саған. Жоқ, менің болашақ енеме мама сәлем бердік. Сәлем бердік деп қояды шоу. Мамамның Атырауда келгенін біледі. Ой, қатты дайындалған ғой көрдің ғой. Қатты дайындалдым ғой, қарадым ғой. Конечно, онда күте беріңіз, тағы да бір крухты да. Болды ма, гүлді алып қаласың ба? Дай ма. Вообще так. Негіз мамамызға ол сенде. Конечно. Мен маған өмірімде бірінші рет гүл сыйлап отыр, приятно екен бірақ. Да? Да. Жалғастырайық. Пати. Қазір да, Шако, қазақтың жігіттері майдаланып кеткен да негізі. Соны ілетуге қалай қарайсың? Ооо. Күшті. Это нормально. Это нормально. Да, остаемся. Конечно, Пати. Мені. Ерледің. Это прям круто. Жалғастырайық. Шако, мен саусақтарыма қараш. Әдемі емес болып тұр. Өйткені сен әлі обручальное кольцо тақпадың. Жоқ, мен. Өз-өзің көтеріп отырсың. Өзімнің опытымды айтайын. Обручалка киесің бе, кимейсің бе, саусақтарың не очень болса, ол не очень болып қала береді. Ну енді, сен именно персонал. Да нет, Алия, иди подумаешь. Или какая-нибудь басқа бір подкат ойластырасың ба. Сен случайно бай емессің ба? Жоқ, бай. Онда неге саған тиіп алғым кеп тұр? Алия қалды. Алида. Алида. Шако. Оу, чоу десең? Түнімен ұйықтай алмай жүрмін. Дәрігерлер ұйқысыздық деген диагноз қойды. Жүрегімнің емін болуға қалай қарайсың? А, кстати, дәрігерлер еще шәріп, серік деген таблетка жасып берді. Да. Ұнамады ма? Жоқ, ренжімеңіз, иә. Бара берсеңіз болады. Айым келді. Шако. Ау. Мен мамам, папам арманың үшін күрес деп айтқан. Бүгін мен сен үшін күресем. Күшті. Шако, судя по габаритам, мол, күресе бүгін. Да. Айым өтті. Өтті японға жіберетін сияқты ғой. Сәуле, қошеметтеріңізбен жалғастырайық. Шако, қар күннен ериді, ал мен сенен еримін. Сіздің потенциалыңыз бұдан да күшті, деп ойлайым өзім. Брайан алып келейін ба? Жоқ, байқысы.
Жоқ, сразу бірнеке бар ма? А, бірден дейді. Бірден, сразу. А, қалай барсам болады? Қайлай. Шаңа. Жақсы, қалай беріңіз сонда. Сенге қорқып кеттің бе? Да, қайда деппін ғой мен де. Сәуле, керемет, өте керемет. Алия, жалғастырай. Шако, саған қараған сайын өзімнің табылмай жүрген идеалымды көргендей болам. Не деген идеальный жігіт едің? Иә, ну енді ол тут ешқандай қалжың жоқ, юмор жоқ, тек факт айтып тұр. Бұл қыз олай болса қала берсін, тағы бірін алып келейік, окей. Факт айтса болады. Просто факт айтсал. Шако, айым қайтып келді. Айым қошемет бөлек, қаттырақ соқсаңызда тіптен жақсы. Не, айым еді, не, айым прям... Я ему. Шако, есің ба? Ау. Егер мен мысық болсам, 9 өмірімді семен өткізетін едім. Мысық бұн дейді, ау. Бүкіл өмірімді. Біздері де ұқсайды екен мысық. Шако, сабырға кел. Я, отырады. Қиын болып жатыр ма? Өте, өте. Сәуле, кеш. Сенің орында болғын кемейді. Шако, сенмен тығылыспақ ойнағым кемейді. Себебі сен сияқты азаматтар табу қиын. Факт, тек факт айтып атыр, да. Да, жұрттар фактпен өтіп атқанға айтып тұрған. Тағы бір бар ма? А, онда камераны өшіріңіздерші, мен қызғанам. А, мен қалай жұмыс істейді екенмін ары қарай мен. Жоқ, жұмыс істей бересің ғой, қазір қызғанып. Болды ма, ұнады ма? Жоқ. Рахмет, Сәуелеге, қошеметтеріңіз. Бати, жалғастырайық. Шако, мен жалпы штангиспін, да? Любой мінезіңді көтерем. Уай, ба. Мінез көтеретін қыздар аз қазір. Да? Да, тем более қазір. Тағы да бар ма бір юмор, бір... Сенің мамаң Атыраудан да... Атыраудан деп естідім, да? Мен де Атыраудан мұн ғой. Ойшы? Жоқ! Қазай берсек тұсқан болып шығамыз, бой, айналайын. Өз-өзімді батыр жүрдің, да? Өз-өзімді батыр жүрдің, Бати. О, финишная прямая. Рахмет, Бати, қошеметтеріңіз. Сонымен финал бізде Алия мен Айым. Кеттік, Алия! Шако, саған поэзия оқып берейін, өзім шығарын. О, давай. Сенің көзің түпсіз терең, тұңғиықтан жаралған, сонда жатыр менде жүрген, орындалмас бар арман. Байқаш, Шако, орында алмай қалған арманың болып кетпейінші. Ішкімге айтпаған сөздерімді осы жерде саған айттым ғой. Арманың жоқ екен. Шынымен тырысып отыр. Рахмет, Али. Енді. Кете берейін ба? Күте тұр, шонда. Жарайды. Али, күте тұр, иә. Күте тұр, айқшы. Сонымен, Айым. Айым. Ну, енді сен актерсің, мен Оскармын, сен мен алуға лайықтысың. Біледі екен, а? Қай жерді дұрыс? Слабыстарын біледі екен, нағыз. Мен ойымша қыздар өте сәтті шығасын. Екеуі де мұқты, а? Бірақ таңдау жасау керек. Тар. Сонымен. Жо, не дейсіндер? Ұнай майдарының бүгінгі жеңімпазы Шәріп Серіктің жүрегіне жол таба білген. Бізден де халықтың алдында жүргеннен кейін халықтан сұрайықшы. Екеуі де ұнап тұр маған. Енді, әндай подходтар қой, енді Алия мұқты деп ойласаңдар, қол соңыздар. Егер Айым мұқты болды десеңіз, аплодисменті. Болды ма не? Осы да. Жемізі ма не? Конечно, Алия, сен біраз давно тебя знаю. Онсыз да. Мінезің нашар екен. Бұл тұрсына бермесіндерші? Уа! Сонымен бүгінгі ұнай майдарының жеңімпазы Айым. Қошеметтеріңіз бен. Айым, керемет. Мынандай подкасттармен бүкіл жігіттер сенікі болады деп ойлаймын. Ұнай майдарының жұлдызды қонағы Шәріп Серік. Рахмет.